Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnyar lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlav guirkhav nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, jaqba-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlav guirkhav nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 10, yawnyir 25 nae 37 keuvni, khoerngae, zanrdawq zawr siqnya-eu tiq ghaq Yeqsur jawrgar lavhaw lawqhaw-eu laer, Saqlaq-or, ngar mr maqmaqjav yazir daef-eu jeq zani aqjeq yamr ta laer narhaq lar-euq mae. Zanrdawq-euq lafkhoer aqjox-aer boftaq-a. Garkawv aqjox-aer yaguir teq laer Yeqsur aqyawf-anr narhaq-euq mae. Aqyawf aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima, nawq-euq saflar, nawq-euq ghawr, nawq-euq ghaq hawr-eu, nawq-euq nuinoeq dawqtawvluf ghaehaw, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer durdurni, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr jir gaq yawq laer yaguir ma. Nawr teulof-aer aerkhof-eu-aq tsaqmya. Nawr khawf khoerlof-aer mrnar daefzir shaer-eu jeq za taef-a laer Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq aqyawf yawf yawtsaq yawdawr ma laer noeq-eu mirnae, ngaq-euq dawqpae jawr-eu deuq aqsurghaq nga laer Yeqsur-anr narhaq-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq tiqnan Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkoq meuq-anr irluf mae. Garpaer irluf ngae, tanrjoe naeq-aer tanqpuq-eu mae. Tanrjoe khoerdeuq aqyawf-euq myawq dawqtawvluf lurgeuf jir haw, shirtaw taeqni diqnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-anr byaerdzae yaf haw dov-ir-euq mae. Khoerngae, pirma tiq ghaq garma khoerkanr oeluf-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr-euq khawf, garjaw jaw haw irdzeur ghae-euq mae. Khoerlof-aer durni, Leqvi tsawrhaq tiq ghaq khoergar oekeuv haw, tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr ngae, garjaw jaw haw parkhof ir-euq mae. Aerkhawf, Saqmaqliqtanq tiq ghaq nar-eu khoerghaq gaq-eu gar oekeuv haw, aqyawf-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaqdui dui lar-euq mae. Aqyawf gaq-eu gar ir haw, diqnar tiqgawr taq-anr tsirshawr tsir hawr-eu aqgaf dzaruir laefnaeq haw, saqpar nae lanrkaq naeq-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawf-euq manqtanqlav-anr ciqdziq haw, daqyan naqduq nymr tiq nymr-anr sheuqghae lef haw, bosav naeq-euq mae. Yawqnan yawq keuvlar ngae, nymrsanr ghaq-anr pyur 200 bifnaeq haw, aernaeq-euq, Heughaq-anr yawmuiq-aer bosav naeq yawq. Kharjir-euq arpoeq deuq ngar ghoflar ngae, nawq-anr biflanq naeq ma laer aernaeq haw dov-ir-euq mae. Nawr aqjox-aer noeq te. Tsawrhaq khoer smr ghaq-euq lafkhoer nae aqgeu ghaq tanrjoe-anr tanqpuq hawr, tanrjoe nae bidiq-eu hawr, tanrjoe-anr tanqpuq-eu ghaq-euq dawqpae jawr-eu ghaq nga laer Yeqsur aqyawf-anr narhaq-euq mae. Aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu hawr cawba naeq-eu ghaq mae laer tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr aerkhof naeq ngae, Nawr khawf khoerlof-aer janr-ir yawq laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smr ghaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr nae, maqnar yawshawr aqma Maqliya nae shar caw naeq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr cawqcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda ghofdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan, aqma saqsaqnaq Kardawrliqkaq-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 27 jawr-anr nae jawrnan dzeur tiqnan, aernae iqnan aqdui yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 1, guirdeuv yawhuiq 10, yawnyir 25-anr nae 37 keuvni guiqghae-euq ma. Aqgar tiqgar kawv nga laer ngeur nar, aqdui-aq yawqghaq navluf yawrmar-euq siqnya-eu, yawqjawr nawq arghaq ni aqdui-aq gaq haw-euq garkawv pyeuf-eu lawr, tanrjoe nae shirler ca bidiq bidae nar nae galuf-eu ghaq-anr lawr, nuima yawmuiq-eu Saqmaqliqtaq tiq ghaq ngaeqghae naeq garkawv aqdui ghaq lawrlaq yagui-euq jeq le. Heugar lawr garkawv heudeuq-anr aqdui aqter maqir minav-aer garkawv heu pyeuflar-euq gar aqter shar sawr haw gar-eu lawr, Yeqsur jawrgar le-awr nae zanrdawq khofdawq yawmanr siqnya tiq ghaq narhaq ler-euq, narhaq ler-eu gar khoer-aq, aqyawf aqdir dirma-aer maqsiq nya mirnae maqngeur, lawqhaw ler-eu laer-euq narhaq ler-euq le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu maeq-eu sawr-euq gar aqcawq yawma-euq nuima-anr tmqler, nuima-anr khaqler, nuima-anr tsaqler tsaqler-aer lawrlaq laer-euq tsawrhaq yawpur-awr lir-eu lawrlaq tsancaw luf-eu mirnae, aqyawf ha lawr zanrdawq maeq-eu heudeuq, Yurdav tsawrjeuq-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq myavkhof nav le. Teumirnae Yeqsur Kiristu-anr lawrlaq tsawrhaq-euq maeqshi daqlav ga-eu laer siqnya nga lor, maqsiq nya nga lor laer aqyawf ha lawqhaw ler-euq garkawv pyeuf le. Lawrlaq lawr lawqhaw ler-euq garkawv pyeuf le. Aqyawf-anr yawf aqyawf nmr Yeqsur Kiristu-anr lawqhaw ler le laer aqyawf tov noeq nga. Aqyawf-anr yawf aqyawf nmr Yeqsur Kiristu-anr lavshaf le, daqlav ga le, tiqjeq maqsiq nya laer-euq, aqyawf maeqnan caw tae luf-eu aqyawf-anr yawr noeq huiq noeq huiq-aer, aqyawf-anr yawr noeq muiq noeq muiq-aer caw tae luf-eu tsawrhaq baqmaf baqmur heudeuq nae bi haw teq le laer noeq-ir nae Yeqsur Kiristu-anr narhaq ler-euq. Aqyawf teulof narhaq ler ngaq nya-a, aqyawf nuinoeq-aq tov jav ngaq nya-a. Yeqsur Kiristu nae ngaeqkhof tmrkhof-eu gar khoer-aq, aqyawf-anr lawrlaq, Yeqsur Kiristu narhaq ler-euq Yurdav zanr aqyuif aqtsu-eu ghaq-anr, nawr-aq lawr siqnya maqnav siqnya taef nga laer, maqmr caw nga, aqlaf maqkeuv nga laer parbi aerkhof lof-aer pyeuf-ir nmr. Yeqsur Kiristu dawq teudawq nanr maqngaeq-a. Aerkhawf ni, aqyawf nae-euq yawjeq majeq dawq maeqnaeq sawrnaeq-eu gar khoer-aq, Yeqsur Kiristu le nae narhaq ler-euq zanrdawq khofdawq siqnya-eu aqyuif khoerghaq-anr aqyawf daq yawf lavga-euq, aqyawf yawshaf yawf lawrlaq lavdov-ir nae-euq lawr, tiqjeq maqpar aer peuq ni-euq shaq-euq jeq le. Lawrlaq lawr, aqjeq teumirnae nga laer ngar nar, aqyawf yawr siqnya le laer, aqyawf aqyawf bym le laer lawrlaq, aqyawf aqyawf muiq le laer, yawr tsaq-eu jeq mr le laer-euq yawqha yawqha heulof-euq noeqmawf nga. Aerkhawf ni-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf garkawv maqsiq nya nga laer-aq, Yeqsur Kiristu aqyawf-euq garkawv yawmuir par siqnya mirnae, Yeqsur Kiristu-aq aqyawf ha maqmyawf dzer nya-a. Tov durni, tiqdeuq-aq nar, lawr, zanrdawq khofdawq yawr siqnya le laer noeq noeq-aer, yawqha yawqha yawr noeq huiq noeq huiq-aer, yawqha yawqha yawr ciqtur ciqtur-aer-euq lawrlaq, aqmyan khawf ni-euq aqgar awq ni maqzanr ni, aqgar awq ni yawzeu maqbaw ni-euq lawrlaq nya le, bym le laer tae-euq heulof noeq noeq-aer-euq ngaeq-eu deuq jawr, daef-eu deuq jawr. Aerkhawf ni, aqdir dirma-aer aqlaf lekeuv mae lor ngeur nar, maqlekeuv-a. Lawrlaq, lawr, aqlaf maqlekeuv-a. Lekeuv le laer nar nmr, haeqnymr-anr maqmeuq-anr pyeuf-eu garkawv aqcawq ternavni shaqluf nae aqlaeq gar surghaq lawr, zanrzanrkhof yawr siqnya le laer, nawmaf dzanr maqtsaq nga de, nawmaf dzanr maqngeur nga de, nawmaf dzanr-eu heulof nga de laer-euq laeq-ir taq nga de laer, nawmaf tiqjeq maqaer nga de laer, tirghaq-iq cawqtur cawqtur-aer maqaer gar haw. Lawrlaq, aerlar nar, Miqyaer-euq armyanr, Miqyaer armyanr haqmae nae maqpyaeq ka. Lawrlaq, aqdui-aq Miqyaer-euq zanrdawq, yawjeq tarni, aqdui yawhuiq armyavni yawnyir armyavni laer maqsiq-aer-euq, aqdui-aq laer tiq hmq jir nar tiq hmq laer tawvlov tov nya mae. Aerkhawf ni-euq tov siqnya nga laer-aq, haeq aqdir dirma-aer nymq-mr yawf tur baq-anr ghae jeq, ngaeq baq-anr ghae jeq, anr keuvlar nar, tiqghaq yawf tur maqbaw, tiqghaq ngaeq maqbaw ni, ciqcur sav ni-euq maqgaq-eu geuf, maqmawr-eu geuf, maqsiq geuf-anr nae aqdui-aq heulof jawrluf taef le. Heugar heu-aq aqjeq nga laer ngeur nar, iqnan Yeqsur Kiristu aer-eu lawrlaq, nawmaf siqnya-eu taef nga de, nawmaf maqdaef caw nga, maqmr caw nga laer aer-eu gar durler taq-euq ma. Heumirnae jir ni Yeqsur Kiristu aqjeq aertaq nar, Yurdav-euq zanrmaeq-eu aqyuif aqtsu deuq nae maeq-eu sawr-euq dawq-anr nawmaf narhaq. Aerkhawf ni, aqyawfmaf mrluf taq mr caw laer Yeqsur Kiristu marjawv ni-euq bi aertaq-euq aqjeq janr mirnae nga, heudeuq-aq jaqmyawf maershuir gha laer, lawrlaq, jaqmyawf maershuir gha laer. Teumirnae Miqyaer armyanr ghoe-ir nae Miqyaer gar mr le laer-euq tawvlov aer nga laer-aq, jaqmyawf maershuir keuq-a laer. Tov durni, aqda guiqdawq jir ni yawqjawr navluf tov ngaeq nga laer-aq, aqda guiqdawq lawr ya jan mae lor. Jan laer aqda guiqdawq jir maqaer, taqjan laer jir ni maqaer. Aerkhawf ni-euq aqda guiqdawq nae puq haw mawr haw-awr nae, ngaeqcawq haw-awr nae, mrtaf shartaf haw-awr nae, lawrlaq aqdui-aq, lawr, jataf dzaqtaf dzoertaf haw-awr nae lawrlaq diqlaq aqjox-aer nga laer khoernaeq-awr taef-euq lawrlaq, dzanba nga lor, dzanba nga lor laer khoernaeq-awr taef-euq dzan lawrlaq maqngeur nar tov lof-eu kur yawqjawr nav tov maeq mae laer, yawqjawr nav tov aer mae laer, heugar ghaq yawmuiq gha de laer maq aqda guqdawq tov maqaer lar-awq-a. Aqda guqdawq jir ni lawrlaq tsawrhaq mirnae, lawrlaq tsawrhaq mirnae maqdaef miq nya lawr, ghaq baqbaq-eu jeq jav le, lawrlaq ghaq baqbaq-eu jeq jav le. Mirnae heulof-aer yawqjawr nav Miqyaer garkawv taef-aer tov maeq mirnae, nuima yawmuiq gha de, nuima yawdawr gha de laer, lawrlaq nuima yawshawr gha de laer maqsiq-aer tov lof taqnoeq. Aqdir lawrlaq cawqtaf haw, ngaeqtaf tmr taf haw, lawrlaq aqter dzaqtaf dawrtaf haw, khoernaeq-awr taef aqjox nya laer, dawq ngaeq ngaeq aqjox nya, aqyawf ngaeq lur ngaer myanr nya lur, aqyawf ngaeq lur-eu aqyawf maeq lur-aer daef nga lur mr nga lur laer khoernaeq-awr taef muiq maqmuiq laer-euq aqdui ghaq lawrlaq yashar sawr-eu jeq pyeuf le. Lawrlaq Yeqsur Kariqsur heugar heu lawr iqnan lawr aqyawf-anr lar-awr nae lawqhaw lar-euq khoerghaq-anr daq bi gar mawf mirnae aer maqngeur, bi shafdawr-ir mawf mirnae aer maqngeur. Aerkhawf ni-eu aqyawfmaf aqjox pyeufluf nga, aqjox daefluf nga laer bisiqnya gharduq aermawr naeq daef le. Aqjeq janr mirnae dzer-eu deuq tiq ghaq maqaer ler peuq beu, aqyawfmaf zaqlanr geuf taq-eu deuq tiq ghaq maqaer ler peuq beu. Teumirnae Yeqsur Kariqsur-aq ngaeqpeuq aer peuq le, ngaeqcoer aer coer le, lawrlaq ngaeqpeuq tmr peuq le, maqngaeq peuq-eu tiqjeq maqjav Yeqsur Kariqsur-aq lawrlaq. Teumirnae iqnan lawr aqyawf-anr lawqhaw lar laer noeq nae lar-euq deuq lar-anr Yeqsur Kariqsur-aq aqjeq janr nae ngaq laer ngeur nar, nawmaf haqmae dawq taef muiq-ir nae lawrlaq, haqmae dawq taef-euq aqcawq gaqmuiq paq-aer ngaeq-aer nae mr jeq sharkawv maqkeuv ler-a laer, haeq-eu gawr Miqyaer garkawv tiqjawr maqngaeq-eu deuq, Saqmaqliqtanq deuq lawrlaq, nawmaf nae-euq tsawrcawv-a laer sawr taq-euq Saqmaqliqtanq khoerdeuq-aq lawr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq iqbaxzaq laer nov taq-euq khoergawr khoerdeuq-aq, nawmaf navmaqtser haeq gawr aqdui dirma-euq shirtawq taeqni-euq bi diq diq-eu lawrlaq, tanrjoe daef nae bi diq-eu khoergawr khoerghaq-anr aqyawf-aq ngaeqghae naeq-eu aernaeq-euq lawr, aqcawq hawmawr mirnae-euq ngaeqghae le laer jir ni maqngeur, tiq ghaq maqmawr mawr taq. Aerkhawf ni aqjeq nga, tsawrhaq cawqcawq ghawqshaq yagaq-a laer, yawdaef nga siq laer tsawrhaq tiq ghaq-eu zir-anr aqdui ghaq lawrlaq, kakhof naeq nya nar, aqdui daef lavpar danr khof naeq nya nar, arnavni guiqlanq huiq nga laer lawrlaq teugawr noeq-ir nae taef-aer-eu aqyawf aqjeq janr laq, aqyawf pyur jir jir-aer, aqyawf aryamq jir jir-aer, aqyawf-euq lawrlaq garma dov-ir-eu khoer aryamq nar hmq gar gar-euq aqyawf gaqghae naeq gaqghae naeq-aer nae dawqtawvluf janrnaeq yaq garkawv le lawrlaq. Aernar, aqdui ghaq kakhof jeq guiqlanq yawdzanr maeq le, kakhof jeq guiqlanq yawdzanr maeq le laer aqdui ghaq maeqdui dui nga, haqmae dawq nae-aq kakhof jeq guiqlanq yawdzanr maeq le laer-euq aqdui ghaq maeqdui dui nga. Aqdui dirma lawrlaq, saflar pawdzer-euq kakhof jeq jir ni mawf taef-a. Khoer durni ghawrmawr shiqshaq pawdzer-euq kakhof jeq garkawv jir ni aqdui ghaq mrnaeq sharnaeq paq-aer ghae-eu jeq le. Ghawqmyani jawrluf le tiq ghaq-ir lawrlaq aqdui ghaq lawr ghawrmawr shiqshaq pawdzer shaq-eu zanq deuq-anr bimuiq bidzaq lar paq laer laer cawjawr naeq laer-aq yawqkhar ma laejae maqmawr ni, heujeq saflar kakhof jeq guiqlanq yawdzanr ya laer taef-aer heujeq taef-aer-euq ardzaeq-aer ngaeq nga. Lawrlaq gar teughaq lawr tiqpov-aq nar aqdui ghaq maershuir shuir-eu aqcawq nar aqmuiq paq-aer ngaeq-eu jeq pyeuf-ir nmr. Teumirnae Yeqsur Kariqsur iqnan ngaeq-eu deuq gar teu lawrlaq heugawr aermawf-eu ma. Aqdui ghaq laf maqkeuv ler ni dawq taef-aer ngaeqmuiq ngaeqmuiq-aer aqcawq-anr bi khaq ler paq-aer taef aqdui ghaq ngaeq-aer nae aqdui dirma mr-eu shar-eu jeq keuvlar nar tiqjeq maqmr keuv taq ni jav-eu. Teumirnae-euq aqdui ghaq-euq jawrkhanq jawrlanr deuq aqjeq mirnae shaq nga laer ngeur nar teumirnae shaq ma. Nymq-mr ma mawr pyeuf garkawv deuq gar jir ni aqyawf tiqkawv taef ma. Lawrlaq aqdui ghaq kakhof jeq guiqlanq yawdzanr jer shaq-eu zanq deuq jir ni aqdui kakhof yamawf nga. Aqcawq nae bi khaeq bi khav deuq jir ni aqyawfmaf-anr khaeq khav gar nae bi dzeur-ir paq jir ni aqdui ghaq yamr yashar naeq-eu nga. Heu gharduq Yeqsur Kariqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe lef laer-euq aertaq-euq dawq javmae lawr. Lawrlaq teumirnae aqyawf aqsurghaq-anr khawf ni aerpaq nar ngaeqdzae ghae laer-euq aqyawf-aq ngaeqdzae ngaeq-eu le. Lawrlaq mrpar ghae jeq jav nar mrdzae ghae laer aqyawf-aq mr-euq le. Tov taef haqmae dawq taef-aer-euq ngaeqngaeq-aer maqjawr-euq ya. Lawrlaq mrpar ghae nar jawrnan ngae nan khawf ni-euq maqya mr-a laer nga laer-aq Yeqsur Kariqsur aqjeq ghae laf mrdzae ghae le. Tiqjeq mirnae tsawrhaq kakhof deuq gar teu-aq lawrlaq mirnan iqnan laer nuishawq laer maqsaer parpar janr maqmawf aqda mrnya le laer ngeur nar tiqpov taef-aer yamr yashar-eu jeq jav le. Yawmuiq yawdzaq jeq mr deuq gar teu-aq tiqghaq-anr coeqler jeq maqngeur. Coeqler jeq maqngeur ni muiqler jeq mr-eu deuq gar teu-aq lawrlaq aqcawq coeqler jeq jir maqjav, aqcawq narler jeq jir maqjav. Aernae aqdui ghaq muiqlar dzaqlar jeq pyeuf le laer ngeur nar mirnan iqnan nuishawq laer aryamq arlawr arnan parpar-euq janr maqmawf. Aernae aqdui ghaq arnur de arnur tiqkhaeq de laer maqsaer, uqshawq bawdzer oe uqcif bawdzer oe nawr bawdzer oe laer maqsaer, aqdui ghaq teulof aer jir ni maqmawf ni mrnya sharnya jeq pyeuf le laer-eu lawrlaq mrnya sharnya jeq pyeuf le laer. Teumirnae-euq aqdui ghaq tiqpov-aq nar aqcawq lavshaf-eu laer aqcawq daq lavga laer ngaq nya ma laer noeqnoeq-aer aqcawq nae bi haw poeq-eu gharduq aqdui ghaq mrshar deuq gar teu-aq yawqhar yawqha daq lavga-eu jeq, yawqhar yawqha daq-anr jeq. pyeuf-ir-eu nmr, teughaq beu tuvlur nuinoeq jav nga lawr, teughaq beu tuvlur-aer nuima jav nga lawr laer, aqcawq nae bi hawdov, aqcawq nae-euq laf tuvlur-euq lawr bi sawr caev-eu jeq garkawv aqdui-aq pyeufle nya nmr. Teumirnae-euq aqdui haq dawq ngaeq nae jawr khawf maqkaq, arnavni nya ma laer arnavni byan ma laer khawf ni-euq saftir jav jar yangaeq jeq pyeufle. Aernae tiqjawr-ir aqcawq-anr lawrlaf lawq haw shuir haw daq lav ga le laer noeq nae-aer, lawrlaf aqdui-aq nya dzaeq le laer noeq nae-aer, aqcawq jir ni taqlawq haw-ir, aqnan nan saq lawr, yawqha nya lof-aer aqcawq jir ni nya, aqdui ha lof-aer aqcawq laer khoerjeq nya le heujeq nya le laer tuvlur maqdaq gaq nae maqngeur nmr. Yawqha siqnya lof-aer aqcawq jir siqnya tsawrhaq jawr le, yawqha nya lof-aer aqcawq jir nya tsawrhaq jawr ma, yawqha miqmawr nya lof-aer aqcawq jir miqmawr nya tsawrhaq jawr le. Teumirnae yawqjawr navluf yawqha taer nya, yawqha taer byan, yawqha taer mrnya le laer nuinoeq deuq gar teu tiqjawr-ir maqbi ni aqdui-aq aqjeq ghae ta. Mawflar nae jawr-aq, aqcawq maqcaw jawr mawf-eu deuq, aqcawq maqcaw jawr nanr-eu deuq, maqhaw nanr-eu deuq, maqngaeq ghae mawf-eu deuq, dovlar nae jawr tiqjawr, aqdui-aq ngaeq ghae nya-eu Samaritan tsawrhaq yawmuiq teughaq ghoer-euq aqdui-aq nuinoeq nuidur bi taq nya paq-aer, aqcawq aqdui-aq jeq lar mawr taq maqshar noeq ni, mrnaeq paq ghae jeq, lawr aqdui-aq mrnya-eu jeq, mrkeuv sharkeuv naeq nya paq-aer laer noeqmawr hawr nae-euq daefka-eu daeqdzae ka-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shirhaw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq larlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnav luf-ur nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.